lah panas. Nah, sungai. Sungai, Kak. Dikit lagi berarti. Di peta tadi ado sungai. Mano, mano? Agak ngerti. Kakak tengok. Kamu ini. Kau melok bae, pasti senang kayak kau. Ini di mano sepi nian? Itu sungai. Kau tengok dulu, nah. Itu nanya harta karun. Di sini, nah, kito sini. Maju, nah, maju lagi, situ lagi bae kito. Ay, masih percaya gue encek-encek ini. Weh, harta karun banyak hartonyo. Yakin lah. Payu, payu, payu. Sudah, melok bae. Sudah, payu, payu. Oi, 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 sudah. Sudah. Sudah, payu, payu. Kito nak nyari harta karun kito ni. Nah. Mano? Coba. Kito tengok dulu, Kak. Biar dak kesasar kito. Pian, Pian, mano Pian? Biar dio percayo. Iyo, ini. Nah. Tengok dulu. Nah, kito kan dari sini tadi, nah. Masih percaya becek encek ini. Woi, dah diamlah dulu. Denger dulu. Ini rumah kito tadi, nah, kito lah naik angkot kan, lah ke hutan, nah, angkotnyo berhenti depan hutan, nah. Nah, ini. Sekarang ini sungai. Sungai. Nah, ini sungai, nah. Nah, kito lah di sini berarti. Berarti dikit lagi. Dikit lagi. Ini gambar budak SD, man, gambar budak SD. Kau dapat dari mano? Melok dah. Ini nih harta karun asli. Jangan kotor nah, empu ke rumah. Kau galak dak? Yo, kau galak dak harta karunnyo? Mana galak balik bae kau. Galak dak? Jangan, jangan. Kito lah jauh, lah jauh kito ni. Kito sana. Melok bae yo. Galak dak? Payu, payu. Ado duitnyo dak itu? Ado lah, nang bayar harta karun duit lah. Maju bae, maju, tinggal maju tu bae. Tinggal maju, cak 5 kilometer lagi lah. Lepas lah. Sudah. Simpan dulu. Masih kuat dak kau? Masih kuat dak? Kau tu biasonyo lokak sara lah ngajak aku, man. Dah, dah, dah. Payu, payu, payu. Mano ya? Woi, kito ngelewati batang ini dulu, coy. Minggir, Es. Kakak kau nak lewat. Ya. Wah, Man, lah di mano ni, Man? Masih jauh apo ni, eh? Dak ketemu-temu, Man. Dak ado, dak ado. Bentar lagi, bentar lagi. Lagi caknyo ni. Aduh. Ah, apo dio ni, Man? Wow. Apo ini? Man, Man, apo, Man? Apo, Man? Man, apo, Man? Aduh. Woi, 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 woi. Itulah, kamu dak tahu. Ini nih memang modelnyo nih yang dibuat miring. Miring kan nak nyampak nah. Kiro nak nyampak. Dak ado, itulah ciri khas menara miring ini. Aduh. Sudah dak pacak lagi, memang cak itu settingannyo. Ini menara miring Pisa. Berarti kito ni lah di Itali menara ini. Foto dulu, foto, foto. Ai, sudah, dah, bae, bae. Mano, mano HP, Dek? Boleh lah, Man, petak, Man, pacak nembus-nembus itu, Man. Who let the dogs out? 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 Mumpung, mumpung kito lagi di Itali. Iyo. Aku ingat suatu di Itali. Apo? Pemain favorit aku. Nah, aku nak ketemu Totti. Aku nak ketemu Totti. Gattuso, aku Gattuso. Woi, kito ni, tujuan kito ni harta karun. Woi, temu dulu nah, dengar bae, dengar. Kagek kalu kito lah dapat lah banyak duit, baru pacak kito nemui Totti. Baru balik. Mumpung di Itali, Bray. Sudah, sudah, sudah. Berapa, berapa? Udah lah. Oi, oi. Lanjut bae dulu. Ai, Man, mano, Man? Dak nyampe-nyampe, Man. Kito lah lewat Perancis, lah lewat Roma. Dak tu, bener, bener, bener ini. Bener, bener. Mano, mano, siapa lah? Tengok dulu, sudah tengok dulu ini. Oh. Coba tengok dulu. Nah. Mano katek minum, katek makan. Nah, kan? Nah. Kito ni sudah di sini. Coba hitung ada berapa pohon di sekitar kito ni? Satu, duo, tigo, limo. Pas, empat limo. Nah, berarti bener kito. Limo pohon. Limo pohon. Nah, dulu, belum selesai. Masih ada petunjuk. Ada petunjuknya. Maju ke depan dua langkah. Oke, satu, dua. Hadap kiri. Nah. Nah. Nah, kan? Jelas. Kau jingok, Man, tulisannyo. Di sini tidak ada harta karun. Berarti katek, Man. Oh, idak, idak, idak. Oi, oi, oi. Ini nih cuma trik dio bae. Kalau tulisannyo ado di sini ada harta karun, lah diambil. Duo. Iyo. Mikir, oh. Ini biar kito tuh tertipu. Iyo. Coba, coba, mano? Di bawahnyo ado kantong kresek. Di bawah ado kantong kresek. Kresek. Nah. Ada. Ado nah, ado nah. Ah, tebak lah. Nah, mano, mano, mano? Ado lagi, mano lagi? Di bawah kantong kresek tu lah langsung. Nah, mano? Seng. Aku kan langsung main PS. Oh iyo. Kau ajak main, kan bawa cangkul. Kau kusuruh tugas bawa alat gali. Sini lah. Aku cari dulu. Kau ada? Aku selalu ada solusi aku. Nah, cepet nah, Rio, cepet nah, ai. Paling gokil. Dak sabar lagi aku nak. Lebih canggih daripada cangkul. Iyo, iyo. Cepet, eh. Nah. Sendok makan. Kiro-kiro berapo lamo lah kito gali make sendok tu? Bentar, sudah ada sebanyak omong. Kau coba, coba. Gali, gali. Aku gali ni. Kau gali. Coba ya, coba, coba, Yan, coba, Yan. Ya, coba. Dak sabar lagi aku, Yan, Yan, coba, Yan, Yan, Yan. Masih dak percaya aku ni, ah. Coba, coba. Oh, deket di bawah pohon ni, Yan. Di sini dikit, nah. Iya, betul lah, harta karun. Ada. Oh, jelas, jelas. Nah, nah, nah. Nah, nah. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Allah. Coba, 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 coba. Pacak umroh mama aku, Man. Coba, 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 coba. Pacak umroh mama aku, Man. Coba, coba, coba. Oh, alhamdulillah, ya Allah. Ya Allah. Aduh, ni harta karun. Coba buka, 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 buka. Langsung buka ni, ya. Nah, nah, simpan, simpan ni kau ni. Man, Man, pacak kayo, Man, kito kayo, Man, kito kayo, Man, kito kayo, Man. Buka, Man, buka, Man, buka, Man, kito kayo, Man. Oh, kalu buka, membuka aku ni. Uh, aku nak bini duo, Man. Oh, ada lagi. Apa ni, ini duit ni? Iyo, ini biasonyo kertas ini berharga miliaran ini. Barang antik ini. Kita buka ya. Keluarga. Keluarga. Berarti? Berarti yang kita cari selama ni harta yang paling berharga tu keluarga. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. Mutiara tiada